Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Padua Hodung Trinitatis ima di tanggal sia Juni 2024 natar surat di buku Sada Samuel bidu walu ayat 4 rodi ayat 10 sada dohot topik minggu di pergugui Jahubado naposona Tuhan menguatkan hambanya. Hujahama dihita songonoma hatani Tuhata. Alanii marluhu masaluhut akasitua ni Israel manopot si Samuel turama. Akaninda nasida matu ibana. Idama nungasari matua anggoho jala aka anakmu dang diihutihu nasida aka dalammu. Ope pape madihami sadaraja asaibana manguhum hami. Suang songon saluhut bangso parbegu. Alai sugoni rohani si Samuel do hatani nanidok nasidai. Sailehot dihami raja sada asaibana manguhum hami. Jadi martangiang masih Samuel tu Jehovah. Dungi ninna Jehovah matu si Samuel. Tangihom ma suara ni bangsoi di saluhu nanidok nasidai tu ho. Aidada ho audo nabi nolokon nasida disi asa unang be ahu raja nasida sumatu saluhut pabahenan akan nabi nahen nasida ola ni ari uju ahu manugihon nasida ruar sian Misir rasira sasadarion sai ditadikon nasida au asa mangulu yaka debata sileban suang songoni dibahen nasida nang tuho. Ope tangihom ma suara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingotoko tu nasida uhum ni raja nagumonggom nasida sugut dungi di patol hasi Samuel masudi hatani Jehovah tu bangsoi akan namangidu raja sian ibana jala didok ma odo uhum si ingoto tu raja na gumonggom hamu sugut buaton na doa aka anak muna jala bahenonna mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlujung nasida di jolo ni huretana. Ima hatani Tuhata di hamuak kadongan saha porseaon di pargugui Jehovah do naposona Tuhan menguatkan hambanya. Ima di dok topik ni mingguta sadarion padohanon naing mangodolhon tuhita dua hal parjulu pabua dangadong sian hitaon nalias sianaka masalah. Dangadok sian hitaon nalias sianaka persoalan manang nalias sian haporsuhon manang penderitaan. Isi petaho halakna, aha petaho pangkat doh jabatanna. Napaduahon songon halak Kristen hita ikon porsiado hita pabua nasai donganan jalan nasai perguguan ni debatado hita mengadupi masalah persoalan doh ragam niaka haporsuhoni ragam niaka penderitaani. Jadi na dual haliman waeng na taida sian turpuk jami taon jala ido na takas na naing odol honon ni topik ni minggu itu hita. Dangadong nalias sian masalah do taka persoalan di nguluon isi petaho halakna aha petaho jabatan do pangkatna. Si Samuel sendiri adong do masalahna adong do persoalanna atik pe persoalan nai daksia dirina ate boha adok taboto jol manaswadong masalahna naswadong persoalanna di nguluon boha hamuna mabigi jami taon adong do masalah muna molo adok pera naswadong masalah na dinguluon hola dua nama ima jol mana ritik doho jol mana mati ate setabi
Angguna duo dangadok persoalan ni nunga madus-dus di sisudi ngaratabe di sisudi apalagi naung mate laus mangangguhi hita di julunai datung engkoson ni ibe hita beha adong hea di idahamu namate mengkomplain manang dungay bana satokin ala paguguhu tangis ni natangisi gugu mayuy gabininna dangadong yate ala yang go sehat do pehita jalan normal pasti do ta adopi ragam ni hamaulu dinguluan. Aha masalam, aha persoalanmu, aha haporsuhanmu, penderitaanmu. Tentu meragam persoalata, meragam masalahta, meragam haporsuhon manang penderitaan na tadupi. Adong doi masalah hepeng, adong doi masalah sidabu-dabuan, adong doi masalah rumah tangga, adong doi masalah ekonomi, adong doi masalah perkerijuan, dohot akan na asing. Adong do muse masalah penolakan ate. Dibolokon molo ditrupukon dibolokon. So na jumpa kita di trupukiru pani. Hea dohamu ditolak, cintanya ditolak, cinta ditolak, dukun bertindak nanin nahi. Lamaranna ditolak, pangiduanna ditolak, dohot aka na asing. Boha hacik do na ditolak, pasti hacik. Sakitnya tuh di sini. Taingok ma, dakolak kita na hea merasakan sakitnya ditolak. Debatape hea do ditolak. Da idu na taida ditrupukon, di ayat pitui di dog, dunginin na jahuba matu si Samuel. Tangi homma suara ni bangsoi di saluhu na nidok nasida itu ho aida ho audo nabi nolokon nasida di si akulah yang mereka tolak ima didok rupani lapatan na merhite na mergati sistem pemerintahan di Israel sian teokrasi kepemimpinan Tuhan tu monarki sistem kerajaan dipahami doi songon penolakan ni bangsoi di kepemimpinan ni Tuhan ni Yesus pehado ditolak dang dijakon ibana bongot tu sada-sada luar rupani. Budi nota jahai di pada naib barui di evangelium naopati. Hamu kadongan meragam do masalah nata adupi, meragam do persoalan nata adupi, adong musedui masalah pariana konon, songo si Samuel nata jaha di bagasa trupukon. Anggo si Samuel jol mana burju do ibana, jol mana takas marhadiarat tu debata do ibana. Alai dang dipaihuti geleng na naduai anggo pangalahon ni bapak nai. Jala takas dui didok di ayat sada sahatu ayat tului adora sutrupuk tai. Dipabaki donian anak nanaduai ima si Joel doh si Abia gabe panguhum di Berseba. Alai dang diihuti hutana nai dalam ni amanah. Ipolat di perak do nasida jalama jalo sisip nasida papeol uhum ima didok di ayat tu jadi abbal lusian nidok ni hatabataki dang dau tubis ya bonana nanai nairopa ni de tubis no far from bonana de tubis no far from bonana jalarak songon nidok ni hala ingrisibe like father like son tung abbal ma pangalahon ni si Samuel sian anak nanaduai. Ima persoalan ni si Samuel. Baik dia sebagai pemimpin juga sebagai seorang ayah, seorang bapa. Boha, adong dosian hita na mengalami si songoni. Lu jaibana memudai anak kon ni halak. Hape anak kon na daktar picang, dang mehon. Lu jaibana mengajari anak ni halak. Hape anak na kurang ajar hati. Hacik do na songoni ate. Hamu kadongan jala ala nasome honomma anak ni si Samuel na duai gabe ima sada alasan ni bangsoi mangido asa dipabakit raja laho manggonggomi nasida. Aidang lomorohani bangsoi dipimpin seorang pemimpin na korup na jahat do na olo papiol uhum. Dungi alasan nasida na padua hon ima ala naung sari matua si Samuel. Molo matua hadua si Samuel lapatan na modding manang mate ise matutu nagabe uluan nasida ise managabe panguhum di nasida dang mungkin somaruluan nasida gabe suadong na manguhumi nasida
Ido alasanna gabe dipangido nasida tu si Samuel asa dipape di nasida sada raja laho manguhum bangsoi songon aka bangso parbigu na asingi yang punya seorang pemimpin ima raja nanido nai. Terlepas sian cara doho sikap ni bangsoi na ikon na dirohanai na iko saud na pasti dang lomo rohana sida somaruluan. Masalahna na ikon gabi raja ma na manggonggom na sida dang be panguhum songon na sailaw nai. Si Samuel mangida pangiduan ni bangsoon berlebihan jala saihira na memaksa ikon songon na dirohana sidei. Jala juk dorohani Samuel di pangiduan nai. Hamwa kadungan molo tadok nakidigijang dang adok sian hitaon na lias sian masalah doho taka persoalan ningulu tohodwe. Na pasiko kita sude raholat dicara mengadupi masalah itu. Bohado hita tutu mengadupi masalah tay. Sian kasus manang persoalan naniadupan ni si Samuelon di bagasa trupukon jumpa kita do pinomat 5 kiat manang cara mengadupi masalah. Na parjulu di do martangiang berdua. Odo na parjulu diula si Samuel martangiang do ibana. Di ayat onomi di dok jadi martangiang masih Samuel tu Jehovah. Dang na asing dulay bana parjulu alay martangiang. Da juk do tangiangi di bahen halak say songob bansera cadangan dung mentok sude baru pe bana martangiang. Anggusil lagi adong do pe jalan keluar dang lau rohana martangiang. Ima na juk rupani terjadi alay yang go si Samuel tangiang do parjulu diulay bana. Alani hamwa kadongan iko marguru do hita tu si Samuel. 2, ia jadikan menjadi pembuka jalan menembus buntunya persoalan yang ia hadapi. Dang merlapatan dung martangiang gabe suadong be persoalan. Dao barangkali tetap adong do anggo persoalan. Alai marhite na martangiang nunga jumolo ibana mangidu panuturion siat Tuhani mengadupi masalah nai. Imana parjulu. Kiat na paduahon berpikir positif. Tips kedua, iko selalu dohita berpikir positif di setiap persoalan na taadupi. Taida do di bagasa turpukon ketika Samuel larut di bagasan jutni rohana ala pangiduan ni bangsoi. Dito gihod Jehovah do ibana berpikir positif melihat persoalan. Didok Jehovah matu si Samuel songonon jala pola 2 hali didok kalimati rupane. Tangihom ma suara ni bangsoi disaluhut na nidok nasida tuho. Aidada ho audo na binolokon nasida disi asa unang beahu raja nasida. Hamwa kadongan jok do maralo tu pikirata na taida do na tabegi. Alai ta coba maju berpikir positif. Juk dunia roha alai bohama baheno nate. Da juk do tar dupor roha hita audora sainita hapedak kita. Idu benda di dok Jehovah tu ibana dakko audo ninna tu hatai. Na patuluhon tips manangkiat na patuluhon di dok berserah diri kepada Tuhan. Molo di dok berserah diri dada nagabe menyerah hita. Berserah bukan menyerah. Dangi nani dokna. Berserah diri berarti na tarajumi adong dopen na ummalo jalan na gumugo sian kita mengadupi masalah ini. Berserah diri kepada Tuhan berarti bersedia meminta petunjuk dari Tuhan. Ido na pinatupan ni si Samuel di Trupukon. Jala hobar tu petunjuk ni Tuhan ni kemudian ibana mangula jala patupahon si patupahon na. Na paupaton tips na paupaton di dok rupani unang pane kate. Tenang. Ay sipata na pitorpani do sehingga dang diboto beahan na nidokna jala ahan na binua na ahan na niulana. Songon na mengadupi kebakaran idui api sainina alay lalap marhujingjang disi dang lau rupani mabuat aek on gabirok na do ditarik tugijang. Jala na palimahon dipargugui Jehovah do hita. Tuhan menguatkan kita. Ikon porsia do hita disi datung di paluas Tuhani hita larut dia ke persoalat
diurupi do hita kecuali hita do na soolo urupan na rupane. Odo sada jaminat di hita na manguluon tung songo dia pedok-dok ni persoalanmu ingot ma di pergugui Jehovah doho. Amin. Martangiang mahita. Mauliate mariho Tuhan dihatam na hubigi hami jala pasu-pasuhom may dihami. Asa di perbuiho katami perbuin na dinggan perbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.